ka mokhukhung wo go na le kanegelo ya go garusha matswalo Ba re ipa sotele matsoa. motswadi o katilwe morwagwe ke mogononelwa Lena o gopola le tša maloba January, February, March. Antsa e tsona ntho. motsofe wo wa mengwaga e masometshela o re morwagwe o robala ka moreng ye Le ka go bala ke shining ka mo. o re seo ga se ke sa emiša tlaišo ka thobalano O tlotse wa tle ho wena ka mo. Ga ga bosiu. Bolele dikobo. Ga tlo mangata. Nke mbule mo. Hai tlisa wena. Nana fela. Hloko bo jwalo. O tswa le ngwana ka jona o etse je. Le ba bohloko papa. Tjena e be mpetsa stress jwalo o be ke kula lo fita. Ke ntho ye ngwanona. gape o dula taba ye nngwe ka morwa wa gagwe A tsuba matekwane. Anda kwe. A hlanya tshisa mokhukhu. Kukono no tshwa. bjale potšišo ke gore ka lebaka la eng bošula bjo bo dira ga tekano ya mengwaga e 10 ntle le toka Bile ka nka tswa ka baleya. Ska dula mo. nakong ye ba lefapha la tlhabollo ya leago ba ile ba fihla nkgono re tla mo tsamaisa ko old age home o tla kry-a medical assessment o tla kry-a counseling o tla kry-a any necessary support for her go letetše gore morwagwe a dire diteko tša monagano wa ditirelo tša leago ba re ba ikemišeditše go thuša Lena go nyaka ba meleko le metswalle mola ebile ba tlo mo thuša go bula molato ke maage ke tla mohlabi wa ditaba tša SABC Sebokeng ka Vaal